fy enw yw Elin a dwi yn 21 ac o Gaernarfon. Helo, enw fi di Eleri, dwi'n 25 a dwi o ardal Gaernarfon. I'm Chloe, I'm 24 and I'm from Croesawu. So, fy enw i Ryan David, dwi'n 25 mlynedd oed ac dwi'n byw yn Harlech fel mae Cymru. Enw fi yw Seb Jones, dwi'n dod o Rhyl a dwi'n 26 mlynedd oed. Tomos Wyn Jones enw fi a dwi'n dod o Dyffrynanlla a dwi'n 20 oed. Cyn cychwyn y prentisiaeth, o'n i'n raddysgwr ac yn gweithio mewn siop. Dwi'n newyraddio yn prifysgol yn gwneud cwrs cynhyrchu ffilm a cyn hynna o'n i'n astudio celf a dylunio fel gradd sylfaen. So before this apprenticeship, I was working as a sales and digital marketing assistant in a promotional gifts company. So, cyn wneud yr apprenticeship yma, o'n i'n gweithio yn retail. So, cyn i fi gael yr apprenticesiaeth, nes i gweithio i Prifysgol Bangor fel swyddog admissions clerical. Dwi'n gweithio mewn station rheilffordd yn lleol i Dyffrynanlla. O'n i'n gwneud gwahanol tasks ar y station, gweithio yn yr office. Dwi efo diddordeb mewn sain yn yr adran sain a dwi'n gobeithio ar ôl cwblhau'r prentisiaeth yma byddai efo'r hyder ac mwy o gyfleoedd i weithio yn y maes. Wel, dwi yn y brifysgol wedi specialisio yn yr adran celf, yn yr adran dylunio bob dim, so fyswn i rili licio explorio hynna, mynd ymlaen efo celf a gweithio yn yr arts department a gobeithio gael gweithio ar y diwydiant fel rhan o'r arts department a explorio gwahanol adrannau hefyd. So I'm hoping to achieve the qualification first and foremost and work on sets and meet so many people within the industry and kickstart my career within the creative industries. So, I'm hoping to be able to work on different kind of productions as well as make new friends and networking and then hopefully land my dream job at the end of it all. So, allan o'r apprenticesiaeth, dwi'n gobeithio cael y profiad sydd ei angen i cael swydd o fewn yr cyfryngau. So, fwyafrif dwi eisiau gweithio o mewn teledu a ffilm. Dwi'n gobeithio dysgu sgiliau newydd, wneud lot o contacts yn yr industry a dwi'n gobeithio progresu yn fy'n eisiau cael swydd allan yn apprenticesiaeth.